Wel, noswaith dda i chi gyd, a chroeso unwaith eto i'r tynfa. Tynfa mis Gorffennaf, Clwb Clonc. Wy'n gwybod bod llawer o'ch chi wedi mwynhau gwylio'r dynfa yn y misoedd diwetha. Ac o ganlyniad i hynny, mae yna nifer o aelodau newydd fi'n credu, a gyda fi heno mae Mary, chi wedi cwrdd â Mary, ysgrifennydd Papur Bro Clonc, a Nia ein Thrysorydd ni. Siwr i chi heno eich dwy? Ni'n diolch. Gwedwch ddyn ni nawr beth yw'r aelodau newydd yma? Wel, mae nifer fawr wedi hela mewn yn barod, a pan byddwn ni'n cael y rhestr o'r banc nawr ar Goffennaf y cyntaf, fe ddylen ni weld bod nifer fawr wedi ymuno yn newydd sbon, o achos bod nhw wedi gweld y tynfa yn fyw. Wel, gwych o beth. Nawr, cyn bod ni'n mynd mlaen i dynnu rhifau mis Gorffennaf, ti'n Nia yn gallu sôn wrthon ni pwy enillodd Clwb Clonc mis Mehefin? Oce. Y wobr gyntaf oedd Jack Teifi Evans o Neuadd-Lwyd. Yn ail oedd Dilys Milden o Aberystwyth. Yn drydydd oedd Lynn Jones Cellan. Yn bedwerydd oedd Rhiannon Lewis Cwman. Pumed oedd Ruth Thomas o Gwman. Yn chweched oedd Olga Thomas o Gwrthnewydd ac yn olaf yn seithfed Ann Bowen Morgan o Lambed. Da iawn. Wel, llongyfarchiadau iddyn nhw, wrth gwrs, a maen nhw wedi cael eu gwobrau yn brydlon yn ôl yr arfer. Ac wrth gwrs, pwrpas Clwb Clonc yw trial cefnogi beth mae'r gwaith, mae Papur Bro Clonc yn neud. Mae'r arian yn dod mewn rhyw fath o glwb cant fel hyn, ond mae'r arian yn mynd tuag at helpu gynnal papur o flwyddyn i flwyddyn. Ers pryd i ni'n rhedeg y Clwb Clonc, Mary? Os yna gofnodion dyn ni hynny? Ers blynydde, a i ddim i weid mae'n Sion Hedeg ers 90au cynnar? 90au cynnar ydi, siwr o fod. A beth oedd pris aelodaeth nôl yn y dyddiau cynnar? Wel, fi'n credu... Heb fynd i edrych, fi'n credu bod y pris wedi para yr un peth o'r dechrau, sef 5 punt. Dyna ni. A 5 punt yw e o hyd wrth gwrs, ynddo fe? Y bargen go iawn. Na ni. Wel, dwywaith y flwyddyn, ni'n cael tynfa fawr, ydyn ni, gyda gwobrau hael iawn. A dyna ni wedi dod i dynfa mis Gorffennaf, a sef un o'r tynfeydd mwyaf. Beth yw'r gwobrau sydd gyda chi ar ein cyfer ni heno? Reit, mae yna 2 wobr o 50, 2 wobr o 50, 2 wobr o 20, 2 o 15, a 6 o 10 a 2 o 50. Felly, mae fe'n cwmpasu swm anferth yn dweud. Ydy, gwobrau wneud gwahaniaeth fi'n credu hyn, ond pan wedi gosgewch chi rhai o'r gwobrau hanner 100 punt yn erbyn 50 ar 20. A pawb y falch o cael hwnnw. Ydy, allwch chi fe mas am bryd fach o fwyd gyda gwobr tebyg i'n gallwch chi, a gyda nifer o lefydd. Mae'n ail agor nawr, byddai'n braf cael nhw, ynddo fe. Iawn de, wel, gewn ni fwy o fanylion sut mae ymuno a Clwb Clonc yn nes ymlaen, ond wy'n credu fwrwn ni mlaen gyda tynfa mis Gorffennaf, os allai rannu'r sgrin, a roi'r peiriant mae lan o'n blaenau ni. Gobeithio, ymhen muned, dyna ni, a gallwn ni ddechrau arni. Felly, wobr gyntaf de o hanner 100 punt, a dyma'r rhif gyntaf. 269. Reit. Dau 69 yn mynd i Elen Medi Jones o Lambed. Elen Medi Jones, wedys ti. Hanner 100 punt yn mynd i Elen Medi. A bychod. Bendigedig. Hanner 100 punt arall te. Rhif 407. Siwan ac Emmy Richards o Gwman. Dyna ni.
Gwych. Beth yw'r wobr nesa? 5 punt ar 20. So mae 2 wobr o 5 punt ar 20 i ddod yn oes. Dyma'r cyntaf de. 186. Yeah. Helena Gricson o Gwman. O, reit. Llongyfarchiadau i Helena Gricson. Yeah. Ar 5 punt ar 20 nesa. Yeah. 192. 192. Gwaw Rhytcher o Gorsgoch. Llongyfarchiadau gwawr. Beth yw'r gwobrau sydd yn dilyn de, Mary? 2 wobr o 20 punt ar 1. 2 wobr o 20 punt ar 1. A dyma'r cyntaf. Yn rhif 455. Llunos Thomas o Gorsgoch. Dyma ni wedi aros yn Gorsgoch fyna gyda Llunos. Yr arian ar y ffordd i chi nawr, Llunos. A 20 punt nesa yn mynd i aelod rhif 161. Rhian Davies o Llanllwni. Da iawn. Reit, ni'n bwrw trwyddi yn eitha slick fan hyn gyda'r 6 wobr gynta. Beth yw'r gwerth y gwobrau nesa? 2 wobr o 15 punt ar 1. 15 punt ar 1, dyma'r cynta. 304. Megan Jones o Gwmsychbant. Llongyfarchiadau, Megan. A 15 punt arall yn mynd i aelod rhif 5. Myfanwy Bryce o Lambed. Llongyfarchiadau, Myfanwy. Beth sydd ar ôl dyn ni nawr ten o ran gwobrau? Mae gyda ni 6 wobr i gynawr o 10 punt ar 1. Wel, 6 gwobr o 10 punt. A bwrw ni ati de. Rhif 316. Cerys Jones o Gorsgoch. Wel. Cerys Jones, Gorsgoch. Llongyfarchiadau. Mae i chwar yn hynt wedi cael gwobr. Wel, na beth rhywbeth. Fel mae'n mynd. Fel mae'n mynd. 10 punt arall de, i aelod rhif 12. Rosina Carter o Lambed. Da iawn, Rosina. 10 punt arall yn mynd i aelod rhif 202. Walter Harris o Drefach. Llongyfarchiadau Walter, a ni'n parhau ar gwobrau 10 punt. 230. Elan ac Ellis Jenkins o Alltyblaca. Elan ac Ellis, llongyfarchiadau. A ni'n parhau 2 wobr 10 punt ar ôl. 447. Olwen Thomas o'r Bontfaen. Waw, da iawn. Olwen, a 10 punt ar ôl yn mynd i aelod rhif 468. Sarah Ward o Lambed. Da iawn. A mae dyn ni wobrau 5 punt, fi'n credu os e? 2 wobr 5 punt. 2 wobr 5 punt, a dyna ni wedyn. Reit, dyma nhw de. Croesi bysedd, os nad eich enw chi wedi cael ei dynnu hyd yn hyn, pob lwc i chi gyda'r 2 wobr sydd ar ôl. 375. Dorian Morgan o Lambed. A iawn, Dorian, a'r gwobr ola yn mynd i rhif 58. Lori Davies o Gwman.
Ardderchog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 gwobr. Chi'n gallu darllen o mas to, Mary? Odo, hanner canpynt cyntaf i Elen Medi Jones, ail hanner canpynt i Siwan ac Emyr Richards, 520 i Helena Gregson, 520 i Gwawr Hatcher, 20 pint i Llunos Thomas, 20 pint i Rhian Davies, 15 pint i Megan Jones, 15 pint i Myfanwy Bryce, 10 pint i Cerys Jones, 10 pint i Rosina Carter, 10 pint i Walter Harris, 10 pint i Elan ac Ellis Jenkins, 10 pint i Olwen Thomas, 10 pint i Sarah Ward, 5 pint i Dorian Morgan, a'r un olaf, 5 pint i Lowry Davies. Wel, ardderchog, diolch Mary. A llongyfarchiadau i bob un ohonyn nhw am ddod, fod yn llwyddiannus yn y Clwb Clonc Maw Gorffennaf, ynddo fe? Ond yn fwy na ni'n diolch i bod fi'n gweld enwau fyna sydd yn aelodau ers blynyddau ac yn gefnogwyr brwd o'r papur blo, a felly ni'n hynod ddiolchgar i chi. Dim rhai sydd wedi ennill, ond wrth gwrs mae yna ganodd o bobl heb fod yn fuddigol yn y flwyddyn ddiwetha. A diolch am eich ymynedd. Fe ddawch enw chi mas rhywbryd, ynddo fe, ond ni'n mor ddiolchgar i chi am ddyfal barhau i gefnogi o flwyddyn i flwyddyn. Nawr mae'r amser wedi dod i ymaelodi unwaith eto, ynddo fe? Ode, fe fydd y daflen yn ymddangos eto yn rhifin Gorffennaf o Clonc. A os allwch chi llanw fe mewn, danfon yr darn yn ôl i ni fan hyn, a wedyn fydd eich enw chi mewn. Byddwn ni'n gwneud y tynfa tan diwedd mis Awst. Ond byddwn ni ddim yn hala cardiau aelodaeth allan o achos y Covid yma. A gan obeithio fydd pawb yn danfon i 5 punnoedd yn brydlon i ni. Os chi moyn mwy nag un rhif, 5 punt y rhif, mwyaf o rifau, mwyaf o wobre, a bydd hynny'n gret. Ydy, mae hwnna'n bwynt da, Mary, achos os yw nifer yr aelodau'n cynhyddu, i ni'n cynhyddu nifer y gwobre hefyd, yn dyn ni, mae rhywun ganran arbennig sydd yn gorfod mynd tuag at y gwobre. Gwych. Nawr, os nad ych chi'n gallu cael gafel a rhifin mis Gorffennaf neu rhifin mis Mehefin o Clonc, mae gwybodaeth ar gael ar wefan Clonc, a fe welwch chi cyfeiriad y wefan fan hyn, www.clonc.co.uk, ac fe welwch chi nifer o bethau ar y wefan honno, gan gynnwys rhifynnau cyfredol o Clonc le gallwch chi danysgrifio iddyn nhw, ond mae yna fanylion na hefyd am Glwb Clonc, a gallwch chi ddod o hyd i rhif cyfri banc Clwb Clonc le allwch chi drefnu archeb banc, wy'n credu, drwy fancio ar y we, dim o reidrwydd rhaid i chi gwneud fersiwn bapur, gallwch chi wneud a fi'n siŵr bydd llawer ohonoch chi'n gweld tipyn haws i wneud drwy fancio ar y we. Dim ond bod nhw'n cysylltu gyda chi i weid bod nhw wedi, wy'n credu. Dim ond bod ni'n gwybod pwy nhw, achos fe fydde fel S. Jones ar daflen banc ddim yn meddwl dim byd i ni. Mae rai ni cael gwybod pwy yw yr S. Jones sydd wedi hela y ddogfen mewn, ynddo fe. Ac os nad ych chi'n neud ni, a bod eich enw chi'n cael ei dynnu mas, fydd ddim yn man dan ni hala'r arian. Na bydd. Croeso chi hala arian ynddo fe, ond i fod yn aelod cyflawn o Glwb Clonc, mae rhaid ni wybod pwy. Mae rhaid i ni cael gwybod. A mae talu trwy wneud trwy banc yn hwyluso popeth i bawb, sy'n mysau ni i gasglu unrhyw arian a dim byd, a mae fe na am flynyddau i ddod gobeithio, ynddo fe. Odi. A chybod, pwynt da, oedd ti'n i'n sôn yn biti taw 5 punt yw'r dal aelodaeth wedi bod nawr ers degawdau. A wy'n credu gallai bobl erbyn hyn fod yn ymylodi mwy nag unwaith, cael sawl aelodaeth ac o bosib, os ych chi'n teimlo ac yn gweld yn glir i wneud, a gallech chi roi gwerth 20, 5 punt ar 20. Mewn mwyaf i gyd o aelodaeth sydd gyda chi, mwyaf o gyfle fydd yn eich gwobre hefyd, ac os ych chi'n teimlo bod yr arian a gyda chi i gyfrannu tuag at gwaith y papur bro, wel, ar bob cyfri, cewch ati,
i ymaelodi mwy nag unwaith. Bydde un archeb banc yn ddigon, allwch chi hynny yw archeb banc o 5 ar 20, yr un mor rwydd yn neud a archeb banc o 5. Mae nifer fawr yn ystod y flwyddyn diwetha yma wedi gwerthfawrogi beth mae Clonc wedi rhoi iddyn nhw yn ystod y cyfnodau clwb. Maen nhw'n gwerthfawrogi fe'n fawr iawn. Ych chi feddwl, Mary? Mae bobl oedd ddim yn mynd o'r tŷ wedi gwerthfawrogi beth o'n nhw'n gweld a hanes y siope a siwt o'n nhw'n wedi'r ymdopi gyda'r cyfnwyod clo a'r masgau a'r popeth i gyd. Maen nhw gyd wedi gwerthfawrogi'r hanes maen nhw wedi cael ar y we ac ar y cymdeithasau ni i wybod beth sydd yn ymlaen gyda pawb. Mae nifer fawr yn gweud bod nhw wedi wir mwynhau. Mae'n neis clywed na, yn dwi, achos i ni lwcus yn yr ardal hon bod yna gefnogaeth dda iawn i Clonc, a dim jyst o ran y darllenwyr, ond o ran y bobl sy'n cyfrannu. Mae yna dîm o olygyddion, mae yna olygydd gwahanol bob mis, a mae'r gohebwyr a'r bobl sy'n ysgrifennu colofnau. Bod fi'n canmol nhw, yn diolch iddyn nhw am eu gwaith, ni hefyd yn apelio am wad newydd, neu os ych chi'n teimlo fel ysgrifennu am ryw gymeriad bro yn eich ardal chi, neu ysgrifennu colofn sydd o ddiddordeb i chi, a chi'n meddwl fydd o ddiddordeb i darllenwyr Clonc, wel byddwn ni'n gwerthfawrogi i glywed wrthoch chi. Chymod, ni wedi cael sawl ysgrifennydd cyfrannwr newydd yn ystod y flwyddyn. Ni'n meddwl am gyfraniad Carys Wilson, a hanes yr orsaf dren yn Llanybydder a'r Sipswn, a'r Miluniau Gwlan ac yn y blaen. Chymod, mae cael cyfranwyr newydd fel a'r bod rhywbeth diddorol gyda nhw i ddweud yn gwneud... yn cyfrannu ymellach at y papur, yn dweud. Iawn. Reit, wel y neges felly, diolch i chi'ch dwy am eich gwaith trefnus o gadw cofnodion a cadw llyfr Clwb Clonc mewn trefn. Edrychwn ni mlaen felly i gael taliadau bobl yn wedig aelodau newydd fel sonioch chi. Fe wedodd Mary wrthon ni nawr taw ar ddiwedd mis Awst fydd y dynfa nesaf ar gyfer papur bro mis Medi. Ond peidwch â gadael tan hynny da chi rhag ofyn i chi golli'r dynfa honno fewn yr wythnosau nesaf. Gwneud yn siŵr bod chi'n ymaelodi. Fi'n credu mai dyddiad y cyntaf o'r Orffennaf yw'r dyddiad ar y daflen, ynddo fe? Ie, y cyntaf o Orffennaf yw'r dyddiad sydd ar y daflen, ond byddwn ni yn gwerthfawrogi sef pawb wedi danfon ni archebion banc newydd mewn erbyn tua canol Gorffennaf. Mae'r banc bob amser yn eitha hyblyg. Felly bydde cael popeth mewn trefen erbyn canol mis Gorffennaf yn hwyluso popeth. A bydde fe'n golygu gewch chi bach o amser off dros fis Awst. Wel, gyfn ni weld, symon ni yn byth yn cael. I ni'n chaso rhywun ei gilydd o hyn. A mae'n odd fel mae mis un mis yn rhedeg mewn i'r llall yn rhywun bod chi wedi benni a trefnu Clwb Clonc mis Gorffennaf. Mae bron yn amser tynnu dynfa gynta ar ddiwedd mis Awst, yn dweud. Mae un mis yn mynd i'r llall. Wel, unwaith eto, diolch i chi'ch dwy am eich gwaith gyda Clwb Clonc a gyda Papur Bro Clonc. Mae'ch cyfraniad chi yn amrysiadwy. A diolch i bawb arall hefyd sy'n cyfrannu. Os ych chi'n teimlo bod modd i chi gyfrannu yn ymarferol neu'n ariannol, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. Felly, tan y tro nesaf. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr.